Sefar Gatefault isteach an sa Tráchtaire de club Cum Luach le scoil an Dhomhnach i gCAA Leaghláin a gúnta na mí a gur cluiche Leathcheannais Peile Lein fé fethe Gábhíle agus a fethe agus an iarán áitiúil an bhí agus Cill Dara le tart aigeir chéile sa Tráchtaire. Se tá ag súil leis an gaibhlant átha sa tá Tráchtaire go donna fad a thaobh cnéalacha slacharíil fearing le cúpla uair cligan ús tá farc sleán agus sleán go maith agus a ghaingean sa fluch báte leis an máiste Craobh ach é sin ráite tá rá iarán maith Peile ósar góran sa Tráchtaire agus sin ag súil go mór leis an gaibhlant eatra. De se goinge súla caf chun caing ar an dáhéh a bheith go dul chun parcan sa Tráchtaire agus tá snóid le fuair na mí Meath has snóg sa cúil agus tá cosantóirí láidir ó sa chóir amach le Sam Jordan Rian Early agus Ciarán O'Héireann san Dína Lán cúil. Sin captain don bhí Tráchtaire ná Taig Martin sa Lína Lechúil agus taobh le siúd beag Fiach Hartigan agus Finn White. Bert Cumasach a lár parcat an bhí Eamon Armstrong agus Michael McKeever agus tosathe maithe. Rian Stafford anna éifeachta ar fad sé chulín sclé Ceathraceanais an tatan sicata ach éifeachta chumá tá John Harkin agus Zach Thornton agus Lína Lán tosig atá bríomhar nuair aimsí Chellah, Ben Corkery, Jamie Murphy agus Liam Jennings. An son fuair an Cill Dara agus rís fuair an láidir round ag Sean O'Dea an Banistóir don cléthe táchtach an Tráchtaire. Charlie Carroll a hasnóg sa cúllómh agus dála ag Hayley Corey tá cosantóirí agus éanad maith cosanta ag Cill Dara go madsúil Tráchtaire ar Conor O'Grady, Padraig Spillane agus an captain atá mar River Shade James Harris. Senan Murphy agus Ross Harris bheith tosnú lár parcat a Cill Dara agus tá scóráil den chéad sco déanta Cill Dara go dtí seo in san Comórtas Gúig Lein. Héna tríd ag aimse ag Ben Locum, héna fiche cúig ag J. O'Brien ag Cúnge agus an fearil is a cúngeile ón Collí tá 2 aimse ag siúd be cearcamach tá spántas má scórála ó Cill Dara sa Tráchtaire. Se tá beagnach olivantá in Cill Leaghláin a ggur cluiche Leathcheannais an dáhéh a casta gona Míchéal mar dhéana nora agus an dáhéh sa cluiche Leathcheannais eile átha clia agus an lú chomá a céimh ag dulráid go dtíon cluiche Ceannais sinín cheist fuór an tá caiigh tar bheith going an tá Tráchtaire agus Mohammed Corham ag dearan gná 6 gnómad be an breise agus an ton kicna ina dhéag sin tá na tilhail se lasta an Jónach chuil seach leir se seach tá dúrchas a teachta antá agus spéir líoch gorm ósár gaan agus mar derm se an bháisteach ag stelle agus ag grada le cúplóir cligan ús. Obair go Lord Intern Park ag na fear bhí mohan le sús agus píoch agus géonsáis eile agus cór chur air be sé begáín sleán go cinnte ach taobh mud sin réig chun catha a hamid ansá. Féidir na cluichí bhfuil as an chéad 3 cluiche a bhí an bhí gábhuaá Cailún sa Mount Eternach gona ífálaí ach bhí fuair níos lige beidir dulcan parca an Tráchtaire sin rud a chéala go raibh odds na cluichí Ceathraceanais agus an tatan sicata ansá bhí bu maith ar loch garman ná de feitheal dó de agus an son ar a déobh le Cill Dara bhfuil tá spántas maith chuirteach an chéin cluiche bouta 1-2-3 búte i gcuine líise i gcuine cheathrlaigh agus i gcuine loch garman agus cílíonn se sin go bhfuil áit srista in san cluiche Leathcheannais tíreacha agus iad ag olivú an sa Tráchtaire darnó ó thaobh Craobh Lein bhfuil tá 3 díag bút ag Cill Dara in Counternach in 2023 agus siad an bhí na champíní ratha bhúdar ar an lú sa cluiche Ceannais an ora an féidir le dul ar neistín cluiche Ceannais an bliana sinín ceist fuór. Beag an Craobh don árán náisiúnta ansá in Donaighmore agus si duine áitiúil Grace Hanley an club áitiúil a chanig an tárán náisiúnta dún ansá.
Gachardal van son Dóibh Trish and Sheen agus Shara Dhomhnach Dhéanamh an réiteoir Tránóna sin fear Chaile van Táin Anthony Nolan ar immerthór dar Nolan a club bailach Cluiche agus le Chaile van Táin agus Eishin Reaganish chun an fel chavan order bhí Garda an óir chumá níos túisce agus an iarn féid 30 ó na fianna an bhain agus cumáile sin sonóg nó meascat na híthe Tom Gibbons agus óchád Jastéantas cuasaí aignón na droch aimsre an so trachnúna ní fad inis tús le cuasaí dar nó Bert is stig san nummer sáil don chahabhisteach agus an son Dóibh, well, be sé gur túsach chuir le cuasaí tá cór láidir gaotha ag séide a mohan son agus in san chéadla beag cór na gaotha ag an bhí agus be sé gur baríocht a bhaintas sin so le méid an adóg leham séid an son na banistóí an Dóibh híos fuaman so Seán Ó Dhéagláin ar Kildare ríist líon agus Cathal Brick ó Cumann Wolf Tone ag Giannis ar an bhí an clog tosnathe in orda héin siad céad seileadh an son ag Kildare agus bhí deise an Dóibh clachta mar barc fiidir an barc tréála chumá ach bhí carúir clic híos fuinge chun cóirí sort na parca gáil teachtamach an son don bhí Michael McKeever Captain inis Taig Martin Slú a balúisteach a gcónaí tar réinfadína six a clubteach agus doming teachta sé sin an átar an ófa mar tá sé stelle an so agus an seaán go gúil se go man líon chlúdach nó fuing town agus glórdína seasta ar an Dóibh den far chumá ag ggéirigh fécint céimhhuinig átamach ag Leathcheannais Lein im lína se chuganis an bhí ríist tré John Harkin fósadal an pastrachttín lán tasí sinné James Murphy seanske siúd Murphy le hiireacht áardach an ceann son ag casa go deire céad seans an son ag Jamie Murphy an lán tasí ach díreach an casa deirnach son a dollar stray agus seans caiilte an bhí leis an chéad kick amach Tránóna ag Cúlbar a Kildare agus sinné Charlie Carroll Réiteoir dúircha cinnú go bhfuil gatainna in san hátacha cearta fáid go leor leis a gic amach sin Cúircha chamad leistigh agus déanta go maith an son ag Ben Locum a Cluiche feice an réiteoir agus kick séir dul a bhábhar na mí sin fós a fannachtar a géad scór an Tránóna Orlóir seileh an bhí ón tús teachtamach an son Ciarán O'Hare Ráta Ceannig mar choúgtar an son tá J. O'Brien agus Gildare an bhí fósadal bú slachtfar gona loch garman in san clé cargan sin teachtain sicáta agus socha ag an levéil seo agus an levéil ach líochta tá cá carín ga cléthe deisina se go bhar Park Eamon Armstrong chuig an céadúir ar stray Murphy ach ríist cosint an a bhaíanamh an son ag Kildare agus deischa siúd teachtain is siúr haansaí lúsanta seachún amachchan is Colin Moran Raunar Yesh go deir ahrú déanaach déint an son agus Liam Kelly istí gón tús go compórta an son tá bhí tre sé sinnig gar amach agus $10 an únsaí beag an scóráid bególam ísil go leis an droch an ílacha lúsúnta go seach an son go fada le Ben Carcrí fós dul díhalamh amach ag Kildare ach se le bhgóní ag an bhí blochail má Dachratí na scórna a gáilteag túsnéimar an lántasí Murphy a ríist ar cuma éigent an ceantan choristeach ar Ariona turling to shakes macht ag an bhí ach Dachratí tardfin na postíonsa go deire ar neistí Rian Stafford blochailúntaach an son dígrasúntaach san imirt ag cosantóirí Kildare an tús an tá ag seasamh an óid agus an bhí brútamach a ríist an tá Dachratí teach tríd cúpla deis ar scór blochail agus cosantúnta go dtí seo ag Kildare se chugan is Finn White leis a gitóg White an ceann san na methe ar dheis agus ar fóíil brú úntaach an son ó Kildare be siad brásás le sin gá deis ag túsan himric an bhí ach an dá ceanna mé ar stray leis an céad mar ríist le teachtó Charlie Carroll sé dín taobh howlis an gceann Dhomhnach an taobh sin ran ríist irdach níos mó leis a gceann son Praban líróide go deire ag turlingt I bhábhar Kildare agus Cluiche gan cheist an son chuirsteach ar Cathal White deisina is ag Ryan Sinky
Chor láidir gaotha mar dermse ag an bhí sa chéad leathan sá. Pass sin an dul isteach ag Dara go leor faoisimh don bhí abal Dhéagláin sin go héasca agus a ríist Armstrong an clút an park an sá. Bhí teach a ríist. Bhú Kildare an trí cluiche le Forest Bar chuig trí cúlín ar fad. Mar chuin tú an Thomláin Leaghchéile agus is mór an méide sin viidir ar sábhín tógad bhórdas na clí agus beidir an bhórt bhó a teach seach an sotrach núna nach bhfuil tástáil ceart churthir go dtí seo. Jo siad is an tránóna. Leis an bhí ríist is John Harkin. Ceann contuirteach ag turling to stig Murphy dul an ardach roada an ceann ag sleanú an cúlbáre I déanamh go má féhrú an son bhí Carlach ar cuméigent Dhearglóis sin a chur amach agus ag Dara an ceann well some gur cúbhéidir agus dahad se tá sé sin tucha ag Dara an mhair sásta agus beag deisianis ag an bhí cúgnómad caite an aon scór fós feicethe cúpla deis ag an bhí ach iad mithir stray. Is sé Jamie Murphy ó chum an éomh pádraig go thógadh an ceann. Deisir géad scórann sa tránóna. Murphy le cór na gaotha is sin ardathe ach ag Dara ar fóríl sin trí cheann de seansanis tá caiilte an bhí agus an dáhéh fós gan a bheith socr an sá. I gael Dhéagláin in san Leathcheannais. Ríist a cúpla cic amach cleacht ag Charlie Carroll go dtí seo. Gan éon deis scórála go fóil ag Kildare ar an Dave eile. Tucha siad. Taobh Hawl ríist. Smachta go háling Hawl. Cathal White. Tráchtaire agus ag Dara big kicks air ag Kildare. Idir gá chóir le Dara me sirdín lán cúlí Pádraig's plán. Chum an áí. Gaoch is a gardú go héimir ag lúsca bosca na bhfuil míad chumá. Trachránónach an Peile. Nis oscailtí ar Dave Sudden Fark ag Kildare an pass began in roada. Ag an tarna seansan son ag Liam Kelly. Valin Bhuiling. Taobh here an son. Sinky. Seach sa Lárnish. Deis Killian Brown. Shanice Farrow Kildare Dinach an third face score hastí nuha. Shelvin is a Colin Moran. Carrick Tastal. Hernash Kofada le Killian Brown. A third face score. Brown le here ag Turlingt. An Cúlbáre Gléach na Peile an son Dhomhnach. Agus Dint Gama Cailún Shelvin son. Agus well an tá ag Dara. Well Cluiche Darren Réitor. Agus kicks amach ag an bhí Dint Gama sigan son ag an Cúlbáre Matthew Keeley. Bhaile lán a bhí sé féhrú ach bhí sé misnach, misnúil, gléic sin feil cúiseach bhalig agus kicks ar inis le teacht an bhí. Cúlbáre leis a gceann son ach opal le déanamh teacht amach an son ag John Harkin. Ag Dara, Fiach Hartigan. Bua ag an bhí nuair chasan fór na gcuine Míchéal ag an stad seo nura. Finn White. Oscailtínis pasáling him a tríd ach roáda ag Dara. Deis ag Zach Thornton ach bhí sé cúpla airlach roáda agus seans eile son a ríist. Mithir stray ag an bhí. Dín Taobh Hawl tá crut na fórna an Dhomhnach gan a bheith socra agus hís fum tá na banastóirí an Dhomhnach don bhí Cathal Brick agus Seán O'Dí an son de Kildare ag luair agus seach teoiricha agus ag iarraigh crut éigeanta chur ar na gorchuig imirithe an Dhomhnach ach tucha sé Cluiche an son Níl Darren Réitor scuile buntáiste de Colin Moran. Nis oscailtí beidir bhfuil deis ar scór an ceann son Imreis Doc Salín tá cadé mar cool. Arachar an son a gcuine rocht na himrithe. Cool luach an son ag J. O'Brien agus well tá tús únta curtha ag Kildare le cuasaí ní raidir ag súla sin hána sin na gcuine rinne imre ach tá cool ag Kildare tris néon ómad anna hús ar fad. Thug sé tamlíonn den chéad scór ach well cool cinúnach an son
agus an gcuach na seolta ag na cuairtóirí pas eile tá bhí I driblód a héh cosanta iad tá deisir scór an cean san ibretheisteach agus Haran trasnán an son ag Ben Locum tá héanana tríd ag aimse go dtí seo tá cúlaíon ag Locum agus sin cúil agus cúlaín in imacht éon nómad an sa tús ma ag Kildare. Cluiche nuair a rian siad isteach a gcuine costantóirí na Meath tá ceist an sa go cinnte. Sin cean sa smacht ag Eamon Armstrong. Freigrain ag tastáil ón bhí agus deis an son ag an gaptéin sin é Taig Martin. Fósadal. Bert ag strach as an son ag an réitor ag scuile leis an immer Dacartí an fell a Hart Uig agus ag deir dóhan dénta ag Cathal White agus seans a Kildare teachta ríis cé gráidir as an immer cé beidir sin na seach nómad tá siad socrú go mór le cúpla nómad héna aimse a chéile agus a be siad brás as le cuasaí agus stáid seo. Nis deis ar Dave Howe le Kildare ach léite go háling an son a ríiste ag Armstrong clúdach na park atá sin sa chuimar thóir lár park a McKeever inis deis teach amach. Tap gan in tasí hís ar Dave nach chumad ar lucht banistíochta agus muir a chumad súl ar chósaí an bhí teachtanis. Sam Jordan. Spás ar Dave Howland son ag Fiach Hartigan. The Lord Shellef ag an bhí a go dtí seo níl úsáid rómha buintas agus gan éon ar chlárna scór deisir gá faointanis an ceann son ag taistal a go ríist ar yes agus ar fórílan son ó Rian Stafford ceirceann de seans na Kailte an bhur náitiúil. Scór mar bhí héna héin Kildare an bhí fós ag fannacht an chéad scór an sa. Charlie Carla ríist. It's an trí kick amach Dhomhnach. Tá sé trisdultí an taobh Howl. Well, is Alma tá sé dul a ríist. Agus tá sé le bút a ríist trí Cathal White. Ar dé go brú níos fearr de Kildare seach sa cúngan son áta tá ón colí dó sé aimse go siúd. Costantóir búilt an son. Colí fós a teacht lús sa bhar chéine. Fós a dul tríd an son agus Dacartí an bhí stop a beidir goil chancer scórt an ceann san ibrethid tríd agus ige deire tá sé I mithe Haran trasnán an breige deire ag ón colí scór maithan son ag Kildare tá sé ag immert a bhfad níos fearr gan éon reagra fós ag an bhí. Tás éon nómad caite héana dó ar chlárna scór Kildare gan éon scór fós gan bhí agus be siad bortha fé sin cinnte. Teachtamach an son tá John Harkin. Trasgad in taobh Howl go leor Shellefach tá sé dechar ar dul chun ceann an tá. Agus mar dúirt mé an tús cuoine cór láidir gaotha ag taobhú leis an bhíon tá tróna. De ríiste ag Armstrong. Murphy six lár ag fannacht an fas. Idir me siar agus taobh so. Zach Thornton. Thornton fós adul bhí sé smaoineamh pass garda hart to John Harkin. Ag go deir isteach Murphy, Jamie Murphy an lán tosaí ríis le Shellef. Tá sé plúcht a sigan son kick séir le tacht agus deisianis ar scórt an bhí ceanna hastín go dóite agus 3-10 cata. An bháisteach ag stelle an úsáring a gcónaí an sa. Agus Murphy inis le deis scórála don bhí cúpla ceann chuir stréachá. Ceir seans cailte. I ceann ra bhéasca sin mar tá gaoch sais a ceircalú níos mó ná aon rud eile tá sé sin búilte níos fearr is dólam díreach leistigh den cúla agus tá brat aráiste mehan áde. Gá faoint an son ag an bhí. Scór má ag Jamie Murphy. Céad gá faointe teach tó chic séir an sa. Fearn ar neistí cúla bháin thug sé ceann ó díogartha
Scór a Ghaimsú ach be sin brásás le sin a bh aimse ar deire. Talís an son agus fear na mí sínt an son an captain Taig Martin. Murphy a ríise tá spáin go maithe stig. Dechartaí é smachtú istigh ag iarg é smachtú Talím Kelly. Iling anna chéir an son ag Murphy ach hiic sé an second a dag an ceann an a cos. Fóríil sin 5 seansan is tá caiilte an bhí. Ag crothú go leor seansanna ach níl a dag ríic nó agus seans go meise sin costach sa le méid an troch nó na stig. Charlie Carroll a ríist go héin kick amach dín taobh hawl. Agus an chumar gur an sin a hasise dul a ríist. Héin kick amach beag na búta Kildare chumá tá siad láidir sa cuid seo an fárc. James Harrison captain an son. An cúil sin ó J. O'Brien scór cinúnach. Agus cúlín cor leis an íg ag Ben Lochman. Ón Cully an son leis an tarna cúlín. Agus gan ag éon scór díreach mar tá feic an son ag an bhí Jamie Murphy. Kick sé ar gá faointe. Ryan Sinky. Fósa dul. Agus an fear fannacht ag a deirad an fas. Se Cillian Brown ach tá a iirecht ar stray agus ar fóríil an ché deise tá caiilte Kildare in cléthe nach bhfuil haar mulla berta ach cafi rá ríist na canílacha go thú fása gin áíar an sá I gCAA Leathláin. Leis Matthew Keeley leis an gic amach ó Bhaile Leáine. Na córcaí heb ceart amach faid go leor leis a gic san. Tá go dain. Speg an bhísás na kick amach féin a bhúcad an son agus deis ag Michael McKeever dul ar an únsaí. An fear á bharcáil fácha ina dhiig aige McKeever fósa dul oscailtí beidir an bhí má leanan siad lótha dachar an fella scuile uig ag a deir tá sé gan a bheith ró únta go héobh caiidán Peile stig ach ar cuma éigent Niall Kramer ag clúda go maith an son agus rigus rúthar go mar an ceansa glanta go héifeach agus Cillian Brown an eist ag teachta Cill Dara. Sin difriíocht atra fad na parc a taiisiile ag an bhí ach an ounsaí a brise síos ag an nómadernach agus deisinis ag an fearheimse an cúil J. O'Brien go cliste leistig ach beidir omarcach orbla déanamh stig an son ag Ben Locum ach ag an deire clúdach má ag an gosantóir Sam Jordan agus an bhí le lús a teacht amach. John Harkin Láh an Ardmór himpeil ar an gceann an son agus réadúir Anthony Nolan díreach an aice leis an imirt an son. Zach Thornton, Ashley Armstrong a ríist. Armstrong a ríist go leor sellafh a siúd go dtí seo sa cléthe. A cíntan son an deis ag a deire ag Finn White ar gá faointe tá sé sin tóiste agus tóiste go maith aige. Sár cúlín an son aige. San bhearna ar nastí éon cúlín amháin na brab na súl. Sin gá scór gá faointe as I chéile ag an bhí agus cé go raibh tús maith Cill Dara le cuasaí Dhéagláin an bhí a teachta seachas san imirt an sá. An gan a bhúnta go sellafh Nash ag an bhí tá deisir cúlín an cóscór ag Ben Carcree tóiste go maith aige. Cúlín maith ag Carcree agus a brab na súl tá na fór na chorhram. Lús úntach an son ag an bhí nuair bhín sellafh acu. Carcree a críoch nó ach sin trí cúlín nasa chéile an son gá faointe féich ógus ceann amháin an son ag Carcree. Bhí brásás leis an taspántas le cúg nóman an nós. Cé taobhlín le teacht an bhí go deire. Tá siad ag fiabhsú go cinnte ó thaobh tosa de. Ceann son imiristeach ach bhí curisteach an son feiceadh an réiteoir. Scuilte leis an imirt ag a deire.
Haran Trasnán nó Harnash a chur kick sair agus bes de Girige chur Haran Trasnán más féidir. Score ma has chéile. Jamie Murphy leis an kick gá faointe, John Harkin for an count in the sin agus Ben Corkery an son chun na fórna carmú agus Deisianis ag an bhí dul Harnash chun tosig beidir rud nach raidir sú leis cúg nómada hen agus Kildare Lán an Uachtar. Can son Ibrahim Stach agus Irecht Reen Stafford. Haran Trasnán score ma se ag an bhí. For sé Coolín an tatan Chicata. Ar nó nia se le brian I mar le cúnta na méthar na blianta. Cara scór as a chéile is an bhí. It's a spawn to bhd níos fearr fud na park agus stád seo. Seo chun ríist Zach Thornton. Is Ben Corkery tá lús. Agus siúd go cinnte. Nuair bhín fán rathair agus tá fán rathain is ar Corkery fósadal iling an ig éir leis I gitóg. Dacratí an sonnig an coolbára ach an praba féar fáca féin cosantóir tá sé sláunistig an son os cór an cool tá go leor faring treis tiism an son agus mar dermsin na cnílacha bocht go maith an so teach núna an cléir treis fiáú go cinnte le cúpla nónadús good ar náis an bhí John Harkin ag tá spáin go maith spás is an son agus deis an lán tosí sinné Jamie Murphy Chancellor Cooley ná sár Cooley ag Jamie Murphy bhí obair le déanamh aige ach dhéann sé éasca go deir leis an scóir sin sár Cooley ag Murphy gá Cooley aftere nómhan agus fithe caite chuig scór as a chéile an bhí agus caite dul Harnash bednach den ómad ón scór dearnach ag Kildare is sinna teachta ón Cully tá sé mé den ómad gan scór in isintá an bhí ceannas agus stáid seo seo chun an captain Taig Martin Kildare ag brú an son agus déanta go maith se le Harnash Cillian Brown Bháiste ag treisiú agus a teach níos meas agus stáid seo fiú seo chun is Senan Murphy Scóirí tastáil sin sé Cillian Brown Pas cliste isteach an son bogad chun tosig an captain James Harris agus a Irecht Haran Trasnán scór ma ag Harris Céad scór na den ómad ag Kildare agus ag deir an captain a taisteal fad na parca ceanna heasta go dóite Cooley after ríist cic amach ríist a teachta Matthew Keeley mar níl mór an after an tugad cinnte Deis ríist ag Ross Harris Cant an cailte ríist agus Antonis Shellevé sin don bhí agus deis ag Liam Jennings Dacratí teachtamach Lávan Ordenson ag an buntá seo táirte an réiteoir deisir gáfuointon son I teachta seo ó Reen Stafford Cadémar scór gáfuointe ríist ag Stafford an son trí chein de scór na mar sin ag an bhí tá sé de buintúsáid as an dáfuointe go cinnte ag sár Coolín an son ag Stafford agus trí Coolín inis chun na maithe an bhí Seach nómad fágad go nám sa chéad le. Is an brise ag deir a bhábhar Kildare agus deis an son ag Ryan Sinky. Armstrong Giric Bresús ar Sinky fósadal, Carrick tastal an son tá sé stadathe fiochan den orda ag or Lord Barn agus oscail ag an tríd ag deir ar an Ashton Farriamsh an cool J. O'Brien. Dala seach sa cúnia Kirkalúisteach is Carrick tastal an bhí a cosan go train here an son agus ag deir a teachtamach le shelf Kieran O'Hare fear Leathcheannais agus ansaí eile briste sús go maith an son agus go snasta ag an bhí. Brise bhábhar Kildare Deis ar scórbal tá irdach dam bhfuil crinnes si a taistal agus ag taistal
Agus tá sé Haran tras náning an lán tosí scór úntaach an son. Bhearna Hernashtí Peire. Scór mai Kildare. Is tá gála cuithe séan sa bharna mí agus an bháisteach sin take níos massa na tamlína nús. Céimach inis le teachtó Matthew Keely. Dachartaíonn sonnig ceachtas na fórna seileadh gáilteach cic séir bhábhar na mí ag deire. Lús inis le spáintón bhí. In Cleháin. Tá na canílacha seo lufa amachchas amach agus mulla le duldín dáhéh deis son ar scór ag Ben Corkery ag blocáil má dénta. Mar tá dénta cúplóir sa cléthe Kildare agus deis go deireadh Colmóran. Agus rúthir teacht amach go mar an buntáiste go seileadh aige. Agus iad dul sa tóir ar scór eile. Oscailtíonn son agus beir ón fellfáchan í go deireadh. Ag ón Cluiche beag an tarna seans aige. Agus tá sé sin Haran tras ná an scór maithe son. Ag ón Cluiche an tarna cholína go siúd. Agus gá ceann sa chéile is a Kildare. Fenton Quinn. Agus Cluiche. Agus bhain sin an seoras lína lán tosaigh ar chlár na scór ba si tás le sin. Coolí after reached and son. Darnón Lugus Ochlís le Leathcheannais selle. Na súlar fa tróna Dhéagláin ar an gaibhann tíidir an bhí agus Kildare agus dachar na fórna seo scarún Míchéal pastí má himmartha na canílacha úfása an áíire agus caithfí sin na hógan seach an áibh deis ríiste Kildare tre Cillian Brown. Fardar Parkanis Senan Murphy. Then of Dulcan Kang, Harnash Quigga, Kinton Son, Tishka Chachtanese, agus ag deire an bhí a rís sé Ciarán O'Hare. Clúda go má love an order more heimpler and son Dachartaíonn kick Sarah Vala, Tasha Geffa Yera. Carton Son gan Kesh to Anthony Nolan. Clabrocht and son agus, well, Kasheva Bulka Contossid Gobahanish. Smahim Reela Shin Margaran Shamach inside cool kind. Kinton Son and Tashtel agus an buntáiste breise tá fight an son an bhí agus Finn White chun count on a hógan. Ceann ómad go an fáca. Armstrong. Bhí gur cruicnú le scór na gó san chéad around Stafford. Sé anna scór gáfuínta. Níos luha deis an son a ríist ag John Harkin. Stinkt an stúa ach tá sé ar fórí le go deire sécheang de seansan inis cailte an bhí. Cuine go an cór láidir gaotha sin an bhí sa chéad le tá luach cúna sé cúlín bególa mar leid buint leis agus be sé I bháfar Kildare sa tarna le. Ceann an bút go maith Ross Harris. Tríd an eistí Sinky. We've gone to Haranter, can réitear scuile leis an imirt. Dachartaíonn sonnig Colmóran Dulcan Cagin, if I get there Hanashtí, James Harrison captain. Neil Bannister na mí, tá hís fún Rojas, tá sinna Cathal break. Agus I get there tan kick Sarah Dullan a fáver. Och, no mod agus fé go lethe tá catan sa. Ag an dá héh réúnta sásta ach is do le cór na gaotha bheith an bhí súl le bheith beáí níos mó an tosaigh. Agus tá se ní lech éon chulín óháin eatra. Agus céic séir le teacht don bhí. Iarduch galore an son ag Stafford.
Will Crinnes Dhomhnach Gofuin Dela and son sin Cúig Coolín a time shake Gofuin to fake August Coolín and a score of fad. Three Coolín after reached. Viewfold can see their course Cill Dara Park look up no news. Tráchtaire Peile Dara and son agus see the Girgay quit her Nash. Dhéagláin fell smachtú tá sé sláún agus Harbh sláún am so Johnona. De se one score all beidir eile igen Kildare beidir so me an chéad leithistí tá sé dul her national Coolí Padraig Spillane sé dín taobh agus Spás agus Rána beidir Craobh le Sinky Máirt tá déanta deis agus Spás ó sa Cormac oscailtí inis an bhí tiis mar Nash Armstrong san áit ceart ag an am ceart a cinntu an son an tuisce ag sile ar fud na háit an son agus na cnílacha in áíir teapagáin dain séiricha agus stáid seo. Seo an son ag captain na Míchéal Taig Martin. Nómad amháin dam cútah gorta tá fógraigh deir an céad lethe kick séir gan ceiste an bhí agus tá míad le nómad stigan son hena féin má sé deis amháin déanaach an son ag an bhí le méid an adóg le séide. Tús maith Cill Dara cúl luach a teacht ó J. O'Brien agus Coolín maith ag Ben Locum agus ón Kelly ach fuair an bhí cúig Coolín sa chéad an son agus i gafa seachtain ag héanana dóch an tosaigh agus ó hinna le an dáhéh ag mallar tú scórna ach úsáid níos fear buintas an scórna gá feinte go cinnte an bhí agus Stafford ach go háirithe ar Austómh. Lingéir go mát an ceann áirithe sá. Ag taistil agus tá ráfuointe eile aimsige Rian Stafford a ríist. Sár scór an son a ríist an bhí agus Cúig Coolín mar Araspar. Sin seach buinte ar fad sa chéad lethe go siúd ach na scórna ráfuointe déanamh difríocht an bhí an so Tróna. Sinnéad an adóg lehama séit an son ag an réiteoir Anthony Nolan cléthe tanmha go maith cé go bhfuil na cnílacha lufa an sá i gCAA Leaghláin ach i dolisteach dís na seomraí festais ag an mreise well tá Faraspar Cúig Coolín ag an bhuirean áitiúil an bhí be si tás le sin an scór lehama an sá i gCAA Leaghláin 3 Coolín díag ag an bhí héna cúig ag Cill Dara. Scuile buntáiste de Colm Moran. Nis oscailtí beidir bhfuil deis ar scór an count an Ibrish Daxalín tá cadémar cool. Na seolta nis ag na cuairtóirí pas eile tá bhí i driblóda héh cosanta iad tá deis ar scór an count an Ibristeach agus Haran trasnán an son ag ben. Ag ceircalú níos mó ná aon rud eile tá sé sin búilte níos fearras dólam díreach leis stig den cúla agus tá brat aráiste mehan áde gáfuil a cinnte an son deis ag deire ag Finn White ar ráfuointe tá sé sin tóiste agus tóiste go maithaige John Harkin ag tá spáin go maith Spás is an son agus deis ag an lán tosaí sinné Jamie Murphy Chancellor Coolín sár Coolín ag Jamie Murphy Bhí obair Northern son ag an buntá seo táirte an réiteoir deis ar gáfuointe an son i teachta seach ó Rian Stafford cadémar scór gáfuointe ríiste ag Stafford an son 3 cheann de scór for Cill Dara. Deis ar scór bhfuil tá irdach dam bhfuil Crinnes si taistil agus ag taistil agus tá sé Haran trasnáning an lán tosaí scóirúnta an irdach galóir an son ag Stafford bhfuil Crinnes Dhomhnach gáfuoin deile an son sin Cúig Coolín a time sé Lingéir go mát an ceann áirithe sá ag taistil agus tá ráfuointe eile aimsige Rian Stafford
Pointe for Rian Stafford, Dhearg Rivlehaman so Rá Iarach Dhomhnach agus ba siad sásla sin ach tuige sin is gohfuil siad gimar te gcuine na cuihan tá in san tarna lá agus well is gcuach atá láidir go má tána cnílacha lofa amachchas amachchan tá Tráchtaire i gCAA Leaghán agus catúrát an dóthaimh ar duine bh Míchéal nar thógann tú seach na cnílacha tá uafása gur fadidir fa tan farc thar bheith sleann agus híosfúnga tá Lochán isce in áitecha agus dultanolchas peidir le fiche nómla nús níos mó éon rodile ché go raibh sé le himimecht agus is an réiteoir Clúiche Peile tá ceanna gaith féara agus ní fadúin inis agus tá snóig Anthony Nolan an tarna leach den cléith Leathcheannais seo dar nó clí agus an lú ag mar gona Míchéal is cléith Leathcheannais eile réiteoir dúir cinnte go bhfuil gachtain ar náis in na háte go chuí mar dearm se Lochán isce ag bailú inis ar an barcan tá ach leabhar clí le dul ar Laighean sé sin mana méid Táimistí tá an réiteoirnis ag glórig scúb agus ní hasnó sin is go dtí beag isce stólam glanta is domhar sin an cótha se tá sé rá fan well bhfuil ceistan is féin farcan tá is go bhfuil tá fearr ag ritheisteachtaíon cúil agus tá an réiteoir tris scúb a lorg is stólam chun an cúla glanna agus cíbhann son se tá an fearr teachtasteach ar an Dave Howle scúb agus tá spanna sé sin an méid fearinge há trééis tiitman tá ceist féin farca cinnte agus tá áirtha seo ní léon dát fé agus mar dearm se tá tamil fada le dolan tá agus má leanan an bháiseach seo bhí se le bheith fluch ach ní raibh se le bheith chomhfluch só tá sé tríéis a bheith dúirt a báistí le coplúir liganús agus dultanolchas níos mó éon le tamlíonús cinntuan son an glanne a hála déanamh stigan son agus isce ar fud na háta sig sa cúil sin ach go háirithe agus tugann sé sin deist an dáthaimh sína go searbe bhfuil hainge báise fluch singe sig mos go Tráchtaire chumá tá siile agus bréan an úsáringe catú rá mulle agus misneachtas an tíine tá san 16 site hail mar tá si sonar fad báise fluch chumá agus mar dermse na cnílacha uafásach ar fadar fad antá agus tá ceist is ólam sa sábháilta a féin farking is dase. Well, sé fearrtá ganas na Anthony Nolan an réiteoir agus tá sé sin sásta tús a chuir leis an tarna leachantá ahrú ó thaobh gansaí ag Kildare duine caithfh bhíomhar fiche seach ní léon scéal tucha dúnge cé tá gceist an son beidir gur ahrú gansaí tá ann ach nimar amach ar bailín beag Cluiche an son gan ceist agus deise an bhí tús an dar lethe ag mar gúna na gcuithe tá siad sean an son Michael McKeever fós a dul ach ag deirbhí lámh an mór haimpil ar cinnseamh na Lochán isce agus siile ag chéáid antá agus mar dermse na cnílacha chóbocht is a chunig mise ag cléthe le tamil fad an lá. Raon Commentator deisianis ag Jamie Murphy fuair sé cúlín agus ceann gáfuoint go dtaine bhí gas chéadle ceann san le tógant ón dalamh gúna na cuithe a cic maithaige. Tá sé sin búlta go maith ní léon crunas aige agus na 7 ceann inis tá ar stréig an bhí. Drisleáin go dain búta né nuair ar fad an bhí siad son na champíní ratha bhúdar an lús a Leathcheannais nura agus bin chéadú go bhúdar ó 2000 agus a hain go dain. Trí ceann díú a Craobh Leathcheannais tá búta ag Kildare agus idir an únsaín is scóir tá solchain de hocrú tús an dar lethe tá daoine ag sleanú fud na háisteigh Cluiche go dtír an réiteoir ní raibh mór an ann in áíire ach fúg sé sellh tóch an rudas táchtaí agus tá an cic le teachtanis ag fintan cuin ó nás na ríomh sé cúlín sa chéadle ar nó clubtá tréis forbert go mór Peile agus amáint le blianta beag an ús agus deisianis ag an lántasí cuin. Ceann sa chorthisteach tóiste agus tóiste go maith cúlín an sonnaige chéad scóir sa tarna le teacht i bhábhar Kildare. Sin ag Armstrong ag Dara agus deise go siúdanis ag chuir trídín captain sin Taig Martins brá leis dul an tosaigh ag an maithaige bháisteach ag dúirt a gcónaí an son
Leis Armstrong reached. Agus Taobh Howlinish but an bhí bra fáinne canis. Make din an off níos fear tart fé scoran sa. The Canílacha Ufas Deisinish ag John Harkin, Cúlín Céad Laighean. Come out, mate, come out! Come out wide, go! Number cousin to the Dana van Son. Kyle Dara, tá siad clachta go maithaige. Zach, make it easier, kick! John Harkin reached. Dorgad is ag Titman sa I Gael Dhéagláin. Tráchtaire Anish, Seachunginish, Michael McKeever. Spás last month son exact Thornton. Oscail dos a core, shall have Kyle Traffic second offach. Talishek or Nashty Murphy. Dara, Nashty McKeever. Agus Armstrong out can a Haval agus an pass a hogand. Shall have initially broken a Ron Omid. Again V, agus passion gone of a Untuk, agus Oberle Dana and Santa Shemha Haran Lina. Kick Tavlina le Chachta Kyle Dara V, Peter Shelver Fag Ron Omid Unis Mo and Son. And counter na Road to the Jamie Murphy. Agus Kyle Dara initially Desh Chachta Nash. Kerachulin Athran Son. Hena Shake with a Tree Coolin Diag. Anthony Thurling to come through to Gestigach reached Cossant on a Vahayen van Son. Again V. Bruach or Zach Thornton. Carrick Tastal. Cluiche van Tishka. Ag Schiller for the Hot and Son. Agus Galore firing at Dent to look up Lord Liganels. Finn White. Armstrong reached back all look a mass like Lord Shelviga. Tension roll it okay. Ivernish. The Kieran O'Hare. Her national son to John Harkin. Queen again Deshternick around see if he can V well V Shelviga Fag Pager. Call Nomad Gilleach and Count Dernick and Pass Dernick Harn Lean agus Ree Shillivan son Fag Tamalin a Kylta agus Curristach Gani Keshan son J O'Brien for she cool Untuk and Head scores to Cleggadine a Kalishan son agus Desh score all Ella Nish Beder Chachta Kyle Dara Shbachach come on son Corlaishik Tastalo O'Brien. Tráchtaire Killian Brown. If you can turn around, better than counts in a Curristach Jim Carnogan Nienik, Madig Shell agus Ernest Cahill White. Clishtonson and Kyle Dara agus Killian Brown. Count Contour to Keg Turling to Shigarim Le Carnoga Roada. Agus well Shell of Kyle to Royce Conson call counter straight Kyle Dara. Desh Kyle to Kikinta. Kickmach le Chachta Matthew Keeley. Tan Gaich sin ag Nartú chuma the Cain Rodellen so Gael Dhéagláin. Chachnona Ufásach Anish. Ball reached again V agus special sauce if ag buchan the kicking amach mar sin. Ruger Mahi and if Tyke Martin Melishkel sin captain and so John Owen agus ag Terra Carrick Tastal na Sula Bunter fag second. Harnash Kafada Loreen Stafford. Golf win to Feigho, Dira Grivlahown, and Love and Ordig and Raytor. Agus kick Sarah Lil Tachtans on Dunvee, but she'd brow sauce the Deshnashin of Vala. Agus Shay Stafford, good eye and Hoga Grecian counts on. Rishishin Gway Lauder Shin in a Cliché Hope on Dalav. As Eric the Inn of Moss Fader, a Shoru Haran Trasnon. Roch Majent, a Kintunson, a Fnachten Ordis and Air Nart Nagui, a Cheshu and so. Agus, well, it revert to Halshe, Shelfernash, again V, agus a Gleam Jennings, Illinger Gaman, counts on a Tuck to Stock, Agus Tashe, Haran Trasnon, a Gleam Jennings. Score Mahagan Vars to Cunha. Oberle Dainov on a Eric Terfad. The bra sauce of a cool cooling contest of Goni. Masha, oh no, my drug Nakatis turn a lad Nilok score and Tae Feka. Agus
agus Dáibh dír techt dír leis na canílacha úfáilt agus ágain an bhí announce í ríist. Tarrant gan ceistantón chun nic an réit orga deire. Agus deis an bhí fécinn ríist. Chuirteach agus caint agus clabhreacht agus chuige méidir de bhantáistantón agus deis éas go scóráil in sé techt an bhí. Stewart na mí hís fúmanta sné Cathal Brickwell sé brasásta mar heas an cuasaí go stad seo. Sé rion Stafford Hogan Countson ó Cail Chuil Mainan. Cúlín go dtí seo ge. Seacht go daim beceirt marrá. Príomh néos gur na fórn an Countson díreach ó scór an cúl nar cearcamach strainer be. Leis sé gitóg an Countson a róú haar an trasnán agus an faras bar a bhéadú ríist. Tá iridach down, tá crinne sound, tá sé sin haar an trasnán, cúlín an son agad an bhí agus sé cúlín a ríist atre. Dá ceanna sa chéile an bhí. Siad brasásta gimmert gon ina gaothe ball agus snast an son ag Michael McKeever Lár Parca. Trígadí Murphy fan rathair chuirteachar go cint an son agus cinse fan son an bháisteach ag teachta níos agus an himróirí groch an son an aimseir úfásach agus an farc dain séir go maith. Séir le teachta agus Stafford bout bháin eile. Paint Tarringha well is her éigen go raibh an pein treis Turlingt agus é Meath dearing leis an méid ferring atá son ach tuigeann rion Stafford go maith céir a holidainmh seansar scór eile inis don bhí. Gá ceanna sa chéile go dtí seo feightas tarna le. Iireach an son iarach Garionig Turlingt to stigníil sé Meath as an immer go fóil agus ag deire Cill Dara ag Leathcheannais Countson go maith. Teachta machchan sá tre Cathal White ag deire Harlín agus bruntan a sellibh sin ar nast an bhí. Donaighmore Galva catas tarna le. Son ar Cill Dara teachtamach leis an Countson. Deire tá Liam Kelly ábalta smachtú kick sé aige. Agus ní fad inis nach an Cill Dara ahrú ifar a fithe héin. Joey Cunningham le teachta seachtóibh. Agus dom go méid ar fannachtaí go méid an chéad bhris Ellis nimmert an son agaí. Countson a ríist me her stray Harlína slás eile techt de Cill Dara nó an bhí agus deisinis an tathra sin dhéanamh. Joey Cunningham teachta seach. Begin stocha bhanistíocht agus Cill Dara díach nach bhfuil leití O'Brien agus Locum agus Cully beidir taketeach san immer chomór sa bhíon cluiche eile. Na cluiche eile éon taobh go más an chéad beidir tástáil ceartar an tá tránóna. Fágan na Parkinson iver dó díag na Cillian Brown. Chuid sé déantan tá tránóna. Kick taobh lína hawl an bhí. Teachtaíonn son teachtamach agus ceann son caiilte. Deis sé Cill Dara inis scóir tastáilútha. Go ar neis an bhí an dáibh cailún sellibh ach sin níos mó is tócha de réir cuasaí aimsrin ná éon rud eile go stad seo agus kick sé amach búte ag an bhí Matthew Keely teachtamach in é hógant. Bhar hochtaí inis le teachta seach chomá de Cill Dara agus sin é Ben Ryan. Agus fad inis nach go sé seach ar a bar immertha. Armstrong a ríist. Sé cúlín aftar antá. Cúlín bháin aimse ón mrise Cill Dara agus iad gimmert le cóir láidir go antá. Ben Corkery. Teachan tascan son ta Ciarán O'Hare.
Armstrong a reached. Lower shell of a shooting so Tráchtaire. Is there Dave Sutto, Sam Jordan in of Rahamach and Tossig, Shakti Jordan, Tesh, agus Osculty and Ish, Egan Meath, as it's a Torah score, Ella Kailte, Dakrati Shell of a Kamada Stiganson, Good Hernash, Kahef, the Hofuk, Egleam Jennings, for Shakulin Mahowling on a hero, Hinov, Octo Bruinson, agus in Dahave, a year again fella called to get there, Kick Sarah over Kildare, agus Cluiche Vision Dove. Ein nóid díag an scór Dhomhnach ag Kildare tamil fad é sin agus bhfuil beag díma ortha. Céiciúm dar nóid teachtómh ó Fintan Quinn, céic séir sinile atá fáite cos a tarn legadí seo. Taobh out an fork, Stacha fada leis an captain James Harris, inspirad éigen ag tastáil ó Kildare inis tá siad féhrú, Mactin Cleahan, sciúrin an count on. Derek, come on to Lashtig, Joey Cunningham, Derek Stiger Bark. Féidir leis Arena Cogantar Corsi, ní féidir leis an Iric sin áfach. Ar yes, agus ar fóríl trí cang na chance na Kailte. Macarisha Chachto Keely, but Lashley trees and Tarnala. But can Vibra sauce the Shea Hooley Natra. Tarnala better a few Menolka so have Kaidan to Var Corsi, I'm sure. If it were looked at her and lads at her bar, Shachun Kildare scoring Tastal Godoja. Her treed and son to Sinky. Costing the din of a Vianish. Clark Schlieg and treed. You're Gary Owen reached to Turling to Stig and Viaun agus Ivrica Caw. Akbalhe Kildare better will Deshan Sir Coolan counts on or for really Gatera. Hey Cullen Moore and V Shance Maher Coolan son. And Caro counter stray. Hickshake here the viewing. Okay Gatera and Tave me Caritas na Cooley. Agus there for real Desh Maher Cool Kailte. Shea Cooley mar Aris Bargonian son, Taobh out and Fork round Keely. Dacherty and Fada Hurlish Gamakla Nart na Queen Queen Shakun Kildare better will Deshanish Eg own Collie Doshe I'm Shagarisha Collie Fose Dol will Kalisha Stiganson Neil Dern Retor well how Collie Sheen to Goni Stig Ach and Retor Lanun to right ni Hanin Shin the Loch Banastir to Kildare to he's from Connacht and Downer Sean O'D Ach ta Collie Sheen to agus be sé spéisiúil inis an bhachan muir éonra tána cnílich úfástach ní léon ceist fé sin ach an raibh choristeach ar bhí sé decarí dheis an comláin is go méidir go raibh agus well tá cinna déanta an réiteoir ní thró sé ainting ag stad seo ach well de sé le gáceann as i chéile Kailte beidir ag Kildare ach ní léon ceist go bhfuil ábaltocht agus cumas go cinnte ag tosa Kildare Nuair tugann siad sa láthir seileamh isteach chu. Leis an brisig Armstrong a ríist. Cahar mór haimplar. Deir seachtain captain Taig Martin. Trúr Dave Howell. Dun around hana Michael McIver. Sean níos fear ón bhíonis. Ard glúiseacht an ton. Deis beidir a cool má leanna siad lóta siad sásta lena Corrin. Is sin a choristeach agus a chur Haran Trasnán Ibrethe go snasta go Cílver agus go clisteisteach an son. Bhí deis beidir dul agus an coolla lurg ach an coolín agus scór atá luachfar ag stad áirithe seo agus an lán tosaí Jamie Murphy déanamh na hibre ag Dara. Seacht coolín in a seatra. Cara Uricligan is an scór Dhomhnach ag Kildare, big Dímán downer her. Gá seans beidir in son me her stray ar cool. She'd an V atá nád fa agus stad seo dul her nastin Leathcheannais. Leathcheannais go dain a bhúdar an orit gona chunta lú. Lord Ahmer and Peile go dain am Líana. Agus an kicks her sin a bháver dim a ríist.
Stíocht Kildare gar going leis an mhair híos fún. Ach lena mís leis an immer tamach go fada le Finn White. White fósadal. Carrick Tastáil. Bert san Tráchtaire. Kildare gur alternation so Joey Cunningham de Kildare. Fair ag Kildare agus an kick séirtócha rigus ruúr seach an gamach ní fidir chuirteach ag tamlín hí me gur chuirteach ro happigar ach an réitóir scuile leis an immer ní bhaid ein rééis gan tag dearna himmer dacatí Carrick Tastáil an son ó James Harris an tá leis an kick séirháilte Kildare má sin fell anada ach is an tócha áit bonus ceann cha si dul ar náis agus Kildare sanna Murphy teachta Kildare. Dos é nómad fácha. Seacht gúlín atra scóirna Tastáil go tegus go teomh agus stáid se Kildare. Lord Parker, Schlauna Trino, Neil and pass Father Galore Kildare. And that's Desh again feed Chapter Mackinson Tryreen Stafford. Inche Anna Huitzichela, Owen counts on good at her Nash. Colin Moran. Dashanish. Liam Kelly. Kildare Brooke and Tossiga. Derek Dacher the score in a time shoe. She Chapter Mach. She's Lawrence on. Tonna Joey Cunningham. Tin taobh halta should bug na Peile Mira ach fós tá dachartí chu slíogáilt tríd beidir go bhfuil deis an son oscailtí deisir cúla Kildare stoppa irt cúbhéidir agus dad a bheith gabhna Kildare bhí seans maith an son sin trí deis as i chéile cúl i Kildare gach ceann caiilte Berta take seach don bhí inis ifir seach díag sinna John Gormley ó Gael Míchéal agus ifir fithe cahar sinna Conor O'Brien ó Naomh Inchin agus well cosa úra táchtach agus stáid seo tá den ómad go leithfach an tá bhí é féchan go maith. Tá na harpa sin dénta agus an kick cúbhéidir agus dahadan is Kildare mar derm sin scór is tarna le teachtra se gá nómad den is fith nómad má se 8 nómad díag gan scór beag dímag a cinntar le sin trí seans an son is héilear cúlbéidir caiilte ach deis is a hastín go dóite ó Kildare an son go bristeachach don Laighean agus lé an son ó Chos J. O'Brien il séistig ná a cholecha tosa an so tróna ceann eile cúig an caiiltenis ag Kildare. Amach le teachta Matthew Keeley. Tá Lou cúig cúlín chun na massas Leathcheannais eile agus den ómad fáca á sé agus stáid seo an chumar scéil an dáhéamh bhí sa Craobh an ora Fiechan go mádul ar náis a ríist am lína pass mahan son dín taobh haunlach tá obair le déanamh ag Ryan Sinky tá an feligéis an rud táchtaí a caiisiid scóir nach aimsú go mar Cuinnig mar a brig an bhí an ráfuointe dúrcribh le haum gus bearna oscailte agus ceann so good a th náis a ríist Cluiche an son feiceigh an réitóir chuirteach ar na mí agus cílín se sin an kick sé a ríiste teachtan bhór an áitiúil ba siad brásás de seach gúlín chun na maithasa Risteach agus clabbarach de ríist a cílín go méid deis a bhad níos fosa scórála le teachtan bhí sé sin déanta go blúir Kildare an sa tróna agus becholam sé an níos fuide isteach an san ríist agus Jamie Murphy chuna ceann san a hógant díreach os cór an cúl Deis éasca eile ar scóirige Bertig taobhúla teachta seachar an Kildare Murphy inis chun an fearspar sin na híine amach tan fear chur amach Haran Seasnáin, Haran Carclós agus tá cúlín an son aige Gá ceanna sa chéile 8 cúlín ina seatra agus fós gan ach scórbáin sa tarna le ag Kildare Burton is teach seachar ar an Kildare an son agus ifir
for fé card in go siúd ní Jimmy Lynch. Agus fé dócha más na Austin Donegan. Gaigan ver techt an Farkins on. Down the macht goni an son. Jay O'Brien punted an Fark. Couple score tastal godóid in isio Kildare mata ein chance kind of got Tráchtaire nash the Clare kan gweachs na shoulta egen V and Joni de veg immer to gun in a gweha. Canna see it kint instant tarna la nila couple score I'm sure ach below re kan an Forest Bar hina machti 8 golín. Shach nomen foca. Fantastic cool in our ear gestad seo. Deisneis ag Colm Mór an dullar an unsaí. Nashtin on a D. Seans leis an deasóg ag Joey Cunningham. Oh, tá sé sin Haran Trasnán. Bhí sé lasmod an stúa. Gá chúlín an son ag Cunningham beidir score an Cléheim sin son aige. Agus a brab na súl. Leatrach sé chúlín. Tá sé nómad agus péimid am cút of gurte fóstal dul. Nor de héint Armstrong a ríist a rouse and down chun sell mar sin a bhuachant chuirsteach ar ráfach agus Dhéagláin down the velter fact Hamelín agus an kick Sarah Hogan baul sé chúlín after it ní Forest Bar olmhór ach nor chuníonn tú ach le gá scór aimse sa tarna le Cill Dara beidir gur Forest Bar mór chuirsteach an son imór ag sláánú fud na hátan san tanna canílacha lofa amach kick Sarah get an V Desh and Forest Bar sin a bhéadú pí sin eile. Is sé Jimmy Murphy Hogan Council. Gunn na cuithe an dalamh mar tá déantas tarna le. V Murphy tá irid a town tan counts on ag casa ag Gunn na cuithe tá sé sin Haran Trasnán cad é mar scór gá faointe agus ard iirecht an son ag Jamie Murphy. Cúl nómad a gan ann fáca. 8 golín a ríist aftere. Kentan an dul a bharr na mí a ríist. Brisha mar sin fight aá. Kildare ag strachelt an son ach fuis bheith sin an kick Sarah amach bheith búte. Well tá Cluiche an son cinnte agus iad a cárta teacht an son fear Kildare sínta. Cór leiseach tá stáil. Réiteoirnis chun dul man cainte le John Harkin. Bhí sé cárta go cinnte ach dachan cárta se an cheist. To be ag Harkin and kick Sarah le teach a Cill Dara 8 golín after goni. Via teach reach pressured on a hostel leis an spawn sa tarna le. Jamie Murphy gimmer to Roustove. Cill Dara ag Tuirsú. Some boot her nash, Deputy and Fellow Gorda, ag Derrit, a Green Stafford. You're to talk to Stachu week shoe, like Turling to Stiggerim, like Carnogach, to Chur, or Cill Dara, a fake and son called Jackers, Tash and Fellow Gold, agus a Gorda, Curstachanson, agus Gortu, ag Curstachar Cill Dara, a Fellow Cock Dacker, DA, Smachtu, Margulan, I'm sure, agus and Fark, good done in our ear, agus Dadshaw, agus a Desh, Dollar and Cill Dara. 8 golín after scoring tá stal godóta Joey Cunningham for sé gáfuinte níos túise ag sláánú an son gan aingán ag carú leis agus an roéis gan son don bhí teachta amach an so tré Michael McKeever. Ban seoir Kildare óhas leis an rú an son bhíl sé bhí teachta an Bharlár Parka. Seileamh atá ag
bhí agus stad seo. Agus an clog ag Craobh síos an son. Here to Tráchtaire ag trasna cool and cool bar up to smack do. Agus deis ag Charlie Carroll. Cill Dara chur an mór ríist ach dachart na scór na gaimsú chur staach an son Kinton ní bhór sé kick séir. Buntáiste tug agus deis na sig Patrick Spillane. Gan a gá scórs tarna le Fintan Quinn agus Joey Cunningham. The Cill Dara sin an difriad after in áíre. Agus ga cumar scéil in ish gurbíd an bhí a bheith go dul ráidí canis Lein a ríist am líana. Craobh a bhúdar go dearna go daine nora an né Craobh cúga búta dar nó siad ach líatar bar le 6 dí Cill Dara's tar not a 3 dí an bhí in ish le deis beidir sin a gathú am líana agus réitúir dul ar náisiigh leir le fear na míon son. The Harla as an Immerton son. For an réitúir scéil agus Carta buan son the spáinte. Ach nómad go leid an am fácas tarn le. Mar fí stolum se tam heisteach an leir an réitúire. Is Cill Dara Tráchtaire ríist tá scóirna ag tastáil go dóid a mata aon seanta nécr chuna bheitcha. James Harrison trosa. Fós dal. Harrison captain County Míchéal thug sé féin cool. Ach ag deir a bhí golóir corpós a cór. Agus den éigen tabal a cos cóir leis good ar náis a Cill Dara tá siad a tríl na cool antá. Ach ag deir dóhan déanta an bhí kick séir mealta. Agus deis an clog a Craobh síos a ríist am dim a seach san nómad dearnach antá. Den tarna le agus ní fad an ish. Nach go an adóg dhearrig le séad antá 8 gúlí nachtra a thuúil le déanamh an sonnig an bhí ifar néad go teachtaseach sin Sean Betson ó chumní bhathúna agus ríist beag Hubric brásás le cuasaí mar heasan sé agus stad seo fearim seach le scúb chun an tuisce mar machchas an cúl nuair fuair sé an deis é sin dhéana. Bhí me leir le bhair níos dúsgus tuair sé bhíon farca rás an dana é ach dúirte fearinge oor te klikken oos, ik heb een drach rocht er barke agus dat seo. Is kick hem aan token. Kieran O'Hare reached. Cill Dara reached. Pass sin Roada, over le Déanamh. Den ik tell it taibhú le teach seach an bhí. Pat Crawley, Teachtaseach ar bail, gá nómad downcoat of Gorta a dúra Craobh son. Agus, well, cuman amach an isir an bhí. Aignón, tréineir lí Cill Dara tritar náis, bhí deis na cá, cúpla seans ar cúl nár tógach. Agus na deis na tócar dé bheile ag leidí Jimmy Murphy an difriad an tá trach núna. Leathcheannais agus an Peile go deir Tráchtaire náis an bhí. For an bhach an Leaghan ceist. Liam Jennings, coolie núnta go bhfuiling an chéir Liam Jennings fós a dul deachtartí in dulcan ceang Rover dhéanamh leis an barc in áíre. Caritas dul be céimna some reis an son an réiteoir scuile leis. Ní Laighean chun carú leis agus féhéire tá sé náis Cill Dara agus Ben Loachman. Clog around so will no agus fe second catta. Cill Dara géirí duna go heile hogan seach níls chun cadéon difriad dhéana sé agus tá áirithe seo nuair tá leanómad fácathe nuair tá 8 gúlín ar an fórna. Ach lámh an áirde an réiteoir seilah tucha Berta gur teachtaseach an dá héhantá. Deis ar cúl agus Míchéal down an cúla búlt an sonnig Cill Dara. Well Míchéal ar fé chathair sa cléthe agus tá sé tríle gcónaí an cúl a ghaimsiú ach tá an kickséir feite go deir Fintan Quinn thart féin gceann árthasá. Tá Berta dul isteach ifir 53 ar an dúbalt. Adam Fitzpatrick de Cill Dara, Pat Crawley de chuntain na mí. Ach bhí deis eile an son ar cúl ach Míchéal a níl éon ceist. Líne de ganzathe glasa atá an son ar cúl. Agus tá deis bháin déanamh beidir an son ag Cill Dara tá muid os ceann an dá nómad. Ach ní fad eile a bheith le dul an sá. Stay up there, keep the tree, you stay high. You stay up as the tree. You have to go.
son well hook sheet féin cúlach ag Dara an Ado Gerrig Shaitan son na will se tágatáin an bua ag an bhí ag Dara in cléthe bhí immerthe fé chanílacha anna dhéanaar fad an son scór Dara atá gomsan seo 9 gúlín diaag ag an bhí héna hocht ag Cill Dara bua tailte gan éon cheiste an bhí an tá tráóna bhíidir níos fear an Farc agus an na cnílacha bocht ach níl éon ceist an bhí níos fear. Iad atá Donaighmore tín Leathcheannais chun Craobh na bliana bhúdar an ora a chosint chomhgard agus leis an bhí. Scuile buntáiste de Colm Moran. Nis oscailtí beidir bhfuil deis ar scór an count an Ibraisteach sa líntán cadé mar cool. Na seolta nis ag na cuairtóirí pas eile tan bhí I driblóda héh cosanta iad tá deis ar scór an count an Ibraisteach agus Haran Trasnán an son ag ben. Ag Circalú níos mó ná aon rud eile tá sé sin búilte níos fearras dólam díreach leistigh den cúla agus tá an bratarráiste mehan áde gáfli a cíntan son an deis ag Dara ag Finn White ar gáfuointe tá sé sin tóiste agus tóiste go maithaige John Harkin ag tá Spáin go maith Spás sigan son agus deis an lán tosí sinné Jamie Murphy Chancellor Cooley ná sár Cooley ag Jamie Murphy Bhí Oberlin Northern son ag an buntá seo táirte an réiteir deisir gáfuointe son I teachta seach ó Rian Stafford cadé mar scór gáfuointe ríiste ag Stafford an son trí cheinn de scór over Cill Dara deisir scór bhfuil tá irdach down bhfuil crinnes si taistil agus ag taistil agus tá sé Haran Trasnán an lán tosí scór an Irdach galore an son ag Stafford bhfuil crinnes tágadain gáfuoin deile an son sin cuaigh time sé leis Lingéir go maith an ceann ártha ag taistil agus tá gáfuointe eile aimseige Bertha sé se farnáis ag an bhí agus ag Liam Jennings I Lingéir go maith an count son I teachta agus tá sé Haran Trasnán ag Liam Jennings scór leistín anatí Seans leis an deasóg ag Joey Cunningham tá sé sin Haran Trasnán bhí sé lasmod an seachún an bhí Murphy tá irid an count an ag casa ag gcuine na gcuithe tá sé sin Haran Trasnán cad é mar scór gáfuointe agus